Sen o świcie. Miałam dzisiaj sen o świcie. Przyszedł do mnie mój Zbawiciel i powiedział takie słowa. Córko moja, córko droga, to ja cały świat stworzyłem. Dnia siódmego odpocząłem. Kiedy byłam w matki łonie, Bóg formował rysy moje. Oczy, ręce, całe ciało. Tak by wszystko pasowało. Czas mój biegnie nieustannie, moje życie idzie biegiem. Czasem stoję zamyślona. Pytam Panie, pytam Ciebie, czym ja sobie zasłużyłam? Za Twą miłość niekończącą, za Twe łaski, które zsyłasz na swe dzieci kochające. Tyś mym Panem, a ja sługą i mam zawsze wciąż pamiętać, nie od dzisiaj, nie od święta. Prowadź mnie przez życie całe. Jesteś Bogiem tak wspaniałym. Bóg powiedział, moja droga, to co Ty, co robisz dla mnie, jest za mało nieustannie. Wiem, zbłądziłam i to nieraz. I upadłam czasem nisko. Ale Panie, obok byłeś. Zawsze ze mną, co dzień blisko. Moje życie chcę przejść z Tobą, Tyś ochroną moją i drogą, Tyś jest moim ideałem, teraz w moim życiu całym. Jestem teraz dzieckiem Bożym, taką jaką żeś mnie stworzył, chcę mu wiarę doskonalić i być bliżej Twojej chwały. Moje serce, moje życie ofiaruję Panie Tobie. Tylko Jezus zmienia życie, daje łaski i obficie, wynagradza po stokrotnie i daruje i przebacza i za wszystko nam zapłaci. W swym królestwie, tam w niebie, chcę być Panie blisko Ciebie. Ty ocenisz mnie najlepiej, bo ja jestem, wiesz, człowiekiem. Tyś mym sędzią doskonałym, Tobie będzie wieczna chwała. Kiedy byłam jeszcze mała, babcia moja tak mówiła. Kochaj Boga, kochaj szczerze, wszystkie smutki i radości swoje, swe marzenia i swe żale, Jemu wciąż powierzaj stale. On Twym Panem jest i drogą, Twą podporą i przestrogą. Kochaj Jego, zawsze, wszędzie, nie zapomnij tam, gdzie będziesz. Moje dziecko, moje drogie, niech na pierwszym miejscu będzie, w Twoim życiu, w Twoim sercu, w Twoich myślach i w rozterce. I tak co dzień, dnia każdego, o poranku i zachodzie, chwalę Boga nieustannie. I wiem jedno, wiem na pewno, Jezus Pan mój kocha mnie. Chwała Najwyższemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Tak, Panie, chcę być zawsze blisko Ciebie, tak jak Panie mówi psalmista. Choćby się góry trzęsły, choćby cokolwiek się działo, to ja, Panie, chcę trwać do końca przy Tobie. Moim największym szczęściem jest być blisko Pana, żywego Boga Jezusa Chrystusa. Amen.